iti tunggal pitik ki puso. Ada guru-ura nga istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Dilya, ni hari nga arkitektaw, ti kayat ko apakiasawaam, ha? Tatang, Ay, di nakita ni ti kasta, Dilya. Naginawa ti biyag mau no ni hari ti pakiasawaam. Marigrigat tayo lang arudain, marigrigat pa lang ti pakiasawaam. Awanin at ti mapasamak iti biyag tayo no kasta. tatang, jak narud kayat ni Hari. Agpanunot ka na imbag, Dilya. Ta sino nga raw ti kayat mong agdatdaton ken ka? Ni Dwayne nga ahenti iti baka, ha? Tatang, Ulitat, Dilya. Ni Hare nga arkitekto ti Pilyam, ta iso ti ado ti kwartana. Saan kat ani Edwin nga ahenti iti baka ti Pilyam? Jak kayat na jay, agat baka. Para kada kayo day tanga arak, tatatasyo. Ay, important mga arak na ito, ibaraw. Adamot ten ginatang kwalitsyon manok apulutan. Ay, nanagsaya atan. Amumlat tamat ti paggugustaw. Ningay dilya tata, adda ka day. Ay, urayam labi itan. Tada nang ibaunan ni nanang nakinkwana. Patsek nga gawid na dyan iti balay. Kasta ka day tata. Kabayatan ti panangururay mo ka ni Dilya. Agsat tapay, talo kataktintin mo nga arak, ah. Ha? Kaya't ko adang gayan nakbaraw. Mabibit lang, wine. nanang, nabartukan da tatang ken Hari nga agin inom dita sanas. Ay, wen nga road. Naimasan damot ang tinagin inom. Imported nga arak timot ni Hari itay. Una yan tilangada. Baybay amlat ta idan anak ko. Mapankalat ta ni Jay kusina. Taing kay luto tay pang malaman tayo. Ado pa'y nga minti aramida. O nanang, Agawid ako, dilya. nasayang at mo. Ha? Adda ka di ibagbagam, dilya. Ah, ay awan. Agawid kanta ni Rabiin, Hari. Makaturturog akon. Okay. Baliwak to lang ito may sumarong karkin ka, dilya. Uray sanan. Ha? Anya ti imbagam, dilya? Ah, ay kun. Dayamat yung bagak. Awan. Kunak, agawid kan, tani. Makasinga ka lang una yun. Paya pinabainam ni Hari idirabe ay, ah, Dilya. Saan ko mat apinabain ng tatang? Pinagawid ko lang, tarabi una yun. Kat makaturturog akon. Nasingpet di Hari. Kita am sinagutan nak pa iti imported nga arak. Bastanti pa iti kwarta. Gaputa sagsagutan na kayo ni Hari. Tungpalan nyo matlatan ti kayat na. Anya ti kayat mo asawad? Imbaga kon kin ni Hari, asaanin nga umay dito'y balay. Ngamda kayo mat ngamin tagpilit nga umay latta. Gapaw ta iso ti kayat ko aparakan ka. Arkitekto ko naman. Ado ti kwarta na. No iso ti pakiasawaam. Di tayo agbiseng. Tatang, Saan kumanatang ti ulom ah? Inton sumarunaw nga umay sumarong karni Haray. Respetaram, Dilya. Ay, anya nga ron ti maramidan. No saan na kayat ni Dilya Jay nga arkitekto. Lakay. Kastala ti biyag. Ha! Maagday dyan nga anak mau. Di na mo tiyag pili ti lalaki. Napay. May surom nga ron ti puso na nga gayat. Ay. Di nakman kontraan. Pagsayatan ti ibagbagak ka ni Dilya. Diyak kayat nga agbanag to ang nakakaasay. Lakay.
Baknang pa'y dagiti kakabagyan ni Haray. Agduduma dagiti luglugan da. Anya kumangay no baknang dagiti kakabagyan na. Awan ti pakainaigan da iti biyag tayo. Ay, dakal bakay. No asawain to ni Hari ni Delia, di tumulong dagiti kakabagyan na iti panagbiag tayo. Sana ya? Ay, Tasyo, di ka mang namnama. Na, Imposible da ita, akapanunutam. Tay kuna nangarudan, di mo maisuro ti puso, no iso ti agaya. Edwin, agyaman nakiting sagot mo akarnit baka, ha? Awan anyaman na, Dilya. 3 kilo ti karnit baka na ito sagot ko ken ka. Uy nga rod, amangan no saan min ama ibus kada tatang kenanang ko. Ha? ay, rabe ni Dwayne, nagawid kan. Ha? Sangpot ko pa ilaan. Ngam pagaw-awidan ako ni tatang mo. Di mo latan ikaskaso. Delia, Dwayne, kaano ayat nagmuti ayat mo kanyak? Nabayagan nga hindi ka ka. pa'y lagaway. Ibulos ko ti aso mi, tay pakamat ko kan ka, kitaan na. Ha? Ay, uwan tata. Agawid ako. Sige, Delia. Agawid ako. Ay, Delia, di mon papaunagan day jay nga ahinti iti baka. Awan ti sumgar adot-dot ko kan kuana. Tatang, Anyan tulangan ti ibaga dagiti kakabagyan tayaw, no iso ti pakiasawaam. Heh, narigat mo't no pasiglatan na karnit baka ti sidsidan tayaw. Tay sulang ti amuna nga isagot kan ka. tatang, nasingpot ni Edwin. Ay, an mong tinasingpet no, agbisin kan tumait. Tatang, Nasingpet ni Haray. Tay sagsagutan nak iti arak na ima sa pulutan. No iso ti pakiasawaam. Aglemesak to iti adu nga arak ken agkakaimas a pulutan. Insan Delia, di mo ikaskaso ti bagbagan ni Uncle Tasyo kan ka. ay, nalabas ni tatang, insan. Tilabagi na ti pampanunutan na. Pinapanaw na ni Edwin idi na minsan arabi eh. Ay na insan, naistorya kanyak dayta ni Edwin, idi nagkita kami. Ibagbaga na pa'y kiting nga awanan tinamnaman na kan ka. Tinapudno na, insan. Kayat ko ni Edwin. Angam ti parikot. Saan akayat ni tatang mo ni Edwin? Gaputa ahente kanulaang ti baka. Anya kumangay mo't no ahente lang itiba ka ni Edwin. Tinapatag, iso ti pakarik na at iti ayat, insan. Correct! Gaputa isagsagutan ni Hari ni tatang iti imported nga arak. Kay kayat na mo't tanday di alalaki. Nay, insan. Kutsimot ni Hari tinagsardang iti batog ti balayaw. Insan, umay ka. Dak kayat tagpakita kin ni Hari. Umay ka, darasam. Kababain pa ikit din. Tadi to'y balay ti malatiwan nyo, Delia. Nedi. Umay kami lang makisarsarita kan ka, Edwin. Kasta ka di? Un Edwin, kasta nga agpaisong. Ay, apag iso nga rod. At dama ang angar ako kod ti baka. Lison ti pagsasangwan tayo. Ay, wow! Ay, kayat ko day ta, Edwin. Mabisinak mo tan. Uy, insan, agtanang ka kumalaang mo tan. Ha? Ay, sorry, insan. Mabit lang nga rod Delia. Nedi. Kita lang ti ang angrak ako kod ti baka. Sa dino tinaggakwam, Delia. Si marungkar itay ni Haray. Adda na panan mi kini insan nedi, nanang. Nay, nagdakkal matamallo kong tiimot mo, anak ko. Naangar ako kud ti baka dayton, nanang. Nagluto ngamin ni Edwin, kat inyawid kumaten ati daduma. Ay, kaya't mo asawan. Nagkapo ka iti balay da, Edwin. O nanang, inawis nak ngamin ni insan nedi. Ala, iparabaw mo nga raw di tilamisaan day ta impadigo ni Edwin. Tasidaan tayo inton malam. Ay, bakay.
Nauma akon iti karnit baka. Ita, adaman ang naagar ako kung ti baka iti lamisaan. Apay, sa dinot naggapuan da ita. Ha? Ay, kwa. Karaman dyan inted idin ni Edwin na karnit baka. Anya? Nala, mangan kakadilatan lakay. Di ka nagdamag pay. Sa dinot ayan ni Delia. Kanayon ngagpukaw. Ang mga makisinsin narak mo't kan ni Edwin nga ahinti iti baka. Rimwarda ka ni Nede, itay laeng. Nagpasyarda siguro. Tunggal umay dito'y balay ni Hare, agpukaw ni Delia. Ay, jak kaya tira aramiden na. Kaasin ni Hare nga agur-oray kan kwa na. Una yan day taasan na ay mo, Edwin. Delia, namuak anapingat nga agdakdaton kan ka ni Hari. Kan iso ti kayat ni tatang mo para kan ka. Ha? Panagkunak, awaanan tinamnamak pay kan ka. Sino nga min tinangibagakan ka? Nga awanan tinamnamam kanya. Kayat mo asawan, Delia. Adda namnamak kan ka? Ha? Anya ti kayat asawan da ita? Ay, ayatan ka mat, Edwin. Anya? Ay, agyaman ak. Sinong batang matlangan ti ayat ko kan ka, Delia? Sa akon ti karagsakan na lalaki ita. Delia, adda na pa na ninanang ko. Iso aduduha talagang ita dito'y balay. Anya ko mano dudo at talaang. Ay, ayatan ka, Delia. Edwin, aping inig ka mam tipingping ko. Nagpintas ka, Delia. Edwin, di nakagka. Apay, Delia? Sa dino tinagturturungam, taita ka lang agawid dito'y balay, ha? Ha? Kwa tatang, ijay ayan tigayam ko. Agsasao ka di itipod na. Tatang. Nay. Apay akas tatilangam. Masakit ka kaday, ha, Delia? Na. Ay! Di mo supringan ti pagayatak, ha, Delia? Sumarong kar inton rabi ni Haray. Sangwam, ken kasaritam anay bag. Nawatam! Tatang. Delia! Andan ni Haray! Ket... Nakaturog mat, ket agurok pa yan. Ay! Delia! Ay nalakay, di mo ringon ti anak mo. Bayam, amaturog. Ay! Imbagak pa'y kenkwa na abisitaan na ni Haray. Taumay ita arabi agam naturog mo gayam. Ay siya konti sumango ka ni Hari. Ha? Bayam, amaturog ni Delia. Apay, si Kaya ti umay nasa rungkaran. Kasi kakit din ti sumango kenkwa na. Tasyaw. Aginom kamilangan ka ni Hari di tasalas. Awan pa'y sir-serbi mo dahi tanga anak mau. Edwin, Apay akas na matandanagan ka, Delia. kwa ngamin. Mga no agsikuga, kat dinak to itungpal. Delia, ay ayatan ka. No agbunga man tinaramit ta. Ikasar ka. Edwin, Iso nga wanti rumbo nga pagdanagam. At damot urnong ko para iti panagkalay sa atan bilang. Edwin, rabiin. Ang mga nasapsapulan da ko ni Jay Balayme. Sige, itulog ka ni Jebalayo. Aglugan ta ni ti motorsiklo. Saanan?
Amangan no agpungtot ni tatang ko no makita na kaakadwa ka. Ay, anya nga tano ipudnutan ti relasyon ta. Ay kwa, saan pa niya ita? Kagura na ka ni tatang ko. Ang, Dumtang to ti aldaw nga ipudnutakin ni tatang ti relasyon ta. Adapay lang panagamak ko. Anya ko matipagamkam. Amangan magbaliw to ti amin. Kat ni Hari nga arkitekto ti pagtungpalam. Dinto mapasamak dayta, Edwin. Ay ayatan ka. Dayta ti tandaana. Ay na. Nagmayat ti alsam ti native amangga. Ay. Mabit man lang. Itay ka pa'y apalpaliiwan, Adelia. Apay ka di tatang. Dadahil sa ti ulo mo. Idep-depel mo kat tanitib amanggan di ta chocolate nga ice cream. Ha? Hunak no bugong ti pangidep-depelam iti mangga. Ngam saan ba? Chocolate mo gayam nga ice cream. Ha? Iso nga rod ti kayat ko tatang. Kastala ti biyaga. Nagimas to pa. Anya? Kastala ti biyag kunam? Uwan tatang. Kayat ko nga rod nga. Ay. Anyat mapaspasamak kan kadilya. Aginaw kan samay. Tiyak kayat ni Hari nga arkitekto tatang. Ni Edwin nga ahente ti baka ti kayat ko. Na maarabis kan sandilya. Di mo ka di pinanunot ti masakbayam. Ay, huston dayta, lakay. Ay na. Di mo maisuro ti puso, no isaw ti agayat. Kapabay na ito'y nga inaramid mo dilya. Masikog ka pa yan. Tatang. Ala, payabak ni Edwin nga ahinti ti baka. Kasaritak itinaawag. Nasaya at nagparang ka, Edwin. Damit, igigaman yung abo na yung tata. Apaya kasla mabot-butang ka. Ah, Tanya ti kabutang mo, ah? tata. Petan yung matlatang tabuning yo. Mga no itagbat yung kanyak day ta. Talaga nga itagbat ko kan kaday tao, no di mo itong palti anak ka. Ay, lakay. Ah. Agkalma ka kumalaan. Di ka garamid, iti saan na nasayaat. Tatang. Tala ka, Mandilya. Isak lang ti agsaw. Hoy, Edwin. Ah, Saan akayat asawan, akayat kan nga agbalin amanugang, ta ipakalay sa akon ti anak ko ka. tata. Total, ahinti ka iti baka. Kati kayat kao, pito abaka ti maparte iti kalay sayaw. Ha? Nagadon? Ha, no di mo maaramid dayta. Sikat itagtagbatak akas labaka. Ay, maday ti kas talakay. Aklunem ko man ni Edwin, kas manugang mau. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories. Sikamot gayam. Naimbag nga orasyo, tataryong. Ah, supas. At daimat mo asupas, kunam? Ha? Ay, sana sopas ti imat ko tata. Sabong dagito'y aparakan ni Angela. Ay, just kaya ka tao. Apay ay apakibiyangam, ultimo agong kao. Kwa? Saan nga agong tata? Sabong ko na. Para ka ni Angela. Na. Apay abugbog kawan nakmatay. Nagbastos ka na lalaki? Por Diyos. Kasano nga tayo kasarita ni tataryong? Ah, Anya ti aramida. Ay na. Paspasen siya amon ni tataryong. Sumro nga min ti kinatulang nanukwa. Mas tawak nga ron. 50 lang ti tawon na ngam kasjay mo tayo. Kaslapay kitagkabawan. Talaga akas tatibiyag. Basta nga aganos ka laang. Angela. Anya nga eh. Kumusta ti dardarirag kong ayat ka ho? Manong Dante, imbagak meten kan ka.
Sa anak pa'y anak kasagana ang makirelasyon. Angela, nakasaganak nga guray. Basta di na kumaparita namang sarungkarkan ka, ha? Adakan ka dayta, Manong Dante. Ngam, jak kayat amang namnama ka. Ngamin, jak kayat ang masakitan kanto itinakana. No di kanto gayam kabailan nga ayatan. Kasta timbaga ni Dante, may papankin ni Manong Aryong, anak. Ay, nanang. Nagrigat ka no akasarita kan pakibagayan. Angam, saan mati ko na? Ay na, Anghela anak ko. Si kalaang tikatinunos ni Manong Aryong. Taulti mo siya, at dadagiti gundaway adi kang makapagkinaawatan. Tamong matang, nakapsutan ti panagdengeg na. Nanang? Saan pa'y mat nga iso tay makuna alakayan? 50 laang titawan na. Ngam no apay anasapa nagtulang. Naungat pa'y no kasya adi na maawatan ti bagam kunkwana. Ay, kastala ti biyag, nanang. Amin tayo, madanon tayong tumat ti kasta. Kadawyanan, iti lumaklakay kan bumakbakit ako nada. Kanayon amayrita kan makaunat. Sa bagay, pudno dayta anak ko. Ngam no si ka, jak pa'y pulos nakita anak kaungat kan ka ni Manong Aryong. Pasig apa nang idayaw ti mangag ko nga agaon iti bibig na para kan ka. Naisam ka kano nga men. Nanang? Iso amamati ak iti bagbagada. Ati isam kano ama kaayaw, paluknengen na uray natangken a puso. Kanayon ka kanomot ijay balay dala kay Buryong, Dantay. Sino ala kay Buryong? Na, di mo amaw. Saan? Apay, sino day jay? Kat di pagkaskasiraan jar armam di landlord Anghela. Ha? Ay, si Kamay. Aryong tinagan na. Saan na Buryong? Buryong kunak takanayon mo nga gungay. Kasla kanayon ama borboryong. Si kakit di mo. Tilay pampanagan mo iti tao. Kasursuron ko nga minda di alakay. Nagrigat ang maawatan ti ugali na. Anyat lut-lut bebang. Tinapa, Manong Aryong. Na, nagbastos kan? Nagsaya ti saludsod ka? Aguoyong kung kunam kiday. Sino ti aguoyong? Sak? Ay, susapo. Adtoy kami man nga tan. Mangrugi man ang ni Mang Aryong. Sa ita di ka sumumba. Ay una yan. Madi ati kas tangaramid mo si kabebang. Naalas. Naimbagtasan nga imalakan ka di anak mo. Manong, sa bale, tinagdenggan nyo iti imbaga. Baga? Ay sas. Si kagayam ti aguuyaw. Kit-kita man naglawagain. Tanakangat nga ton di ilit nga baga kung kunam kidain. Ay awan mon bebang. Nadadahilan tinunot mo. Ay na, Anghela. Talagang agngar-ngaryotak. Agasam, tasyak ka no ti aguuyong. Nanang, anya ka di. Among mati ka sa saad ni Tata Aryong. Saan aya? Ay, Oh, apay nanang. Ay, naanak ko. Husto ti ibagbaga ti kadwan. Makapabaaw iti pungtot ti panagisem mo. Ni nanang mat. Pasablugan na kailangan. Saan man, anak ko? Agpaiso ti ibagbaga. Pero may asuron ko itay. Ngam apaman anagisem ka. Adtoy. Kalmado akon. Saan akon ang masuron pa'y. Nanang? Husto ka, anak ko. Saan arumbang nga agpungtutak, tamok ti kasasaad ni Manong Aryaw. Kas itinakunam, kas talatibiyag. Sigurado, dumtengak tumat iti kas jay apuntaw iti panagbiag kaw.
Si kamot gayam, barok. Ha? Ah, tata. Dan titinagan ko. San adan? Dan nga rod ti kayat kung ayawag kan ka, apay nagturpe kan? Ha? Di ka katagyaman ta pinapintas ko pa'y tinagan mo. Ah, Ay, no sakti mapagura, mawagan ka laangin iti di. di? Apay ngay adi? Di ka nagsubsublay! Eh! Ala, apa yung nanang? Anyat magpaspasamak din ka. Napalalo matiulit mo. Ay, naanak ko, talaga adyak malapdan. Apay, ayan na, nanang. Anyat na pasamak. Ay na, di mo nakita tada ka ngamin itay ijay banyukat. Ay na. Talaga adyak malapdan anak ko. Apay nga rod, nanang. Ni Dante, kinasuron itay ni Manong Aryo. Apay nanang. Kasano, katdan, ti panangawag kan ko na itay ni Manong Aryong. Apaman ana ilukat na tiri daw. Ay, kinurihir ni Dante inyawag kan ko na tilakay. Imbaga na adante tinagan na, saan kat adan. Ngamay na, nakarkaron na makapaulok ti imbaga ni Manong Aryong anagan na. Anya ngay, nanang. Di kanulaangan tinagan ni Dante. Di. Apay ngay, adi. Di kan agsubsuble ko na ni Manong Aryong. Sanan to yung panalpaak tiri daw. Anya. Di kan masaron. Kastala ti biyag. Naira na nga pagpakaruan niya kimbalay ti pagnaday dan tararmam. Agaanos ka. Talaga masurunak. Asar day dyan, ala kay buryong Makitam. Buryong mutain ti awag mo kinila kay Aryang Ay namigaw. Talaga dyan nakaturog, itinakaro asuron ko kahit. Intun kon, inuram kon di balay nila kay Aryong. Anya. Di kad na iraman na tararmam. Ay, makaswan ka pa iti arsawn. Talaga masurunak. Mala, ustaw. Kastala ti biyag ko nakmay. Ano samlangayn apakibagayan nila kay Aryong? No kayat mo nga ituloy ti panagarem mo kanya ang hila. Sa anak ko man ngagpungtot kay. Hanggang salbag mo't ngamintay dya adante. Ay na, Tata Aryong. Amangan man niya ti mapasamak kada kayo. No ultimo ni Dante kat pagpupungtutan nyo pa'y. Ang hila, balasang gaw. Bayan nyo, kasaritak to. Ibagaktukan ko na, asar dengan na kon asar sarongkaran. Anya, aramidam dayta? Wen atata, tapno di kay agpungpungtutan. Ay na, saan balasang ko? Di mo paritan. Tama nga no bastusan nakakitday. Ang no iso ti pakaigapuan ti pagungtan nyo. Nasaysaya at langan, asaanan nga umay ditoy. Saan ka di? Ay, saan? Saan ako nga agungay balasang ko? Nakita ka ang tinasamit nga isem mo kahit. Isuan na punas amin asuron ka. Ni Tata talaga. Ay, day tatiag paisaw. Husto launay jay kunada. Tiis sa mamakaayaw, palok na nga na, uray na tangkay na apusaw. Ni Tata Aryong, tila ibagbaga na. Agpaiso ti bagbagak, balasang ko. Pudno launay. Asino kayo ako nayo itay, nana? Armida, tinagan ko. Anya nga tigagarayo dito, nana? Anyaya ti bibiyang mo. Tila ang salsaludsudak ti song batam. Ha? Awan ti karbangam ngag saludsod. Nawatam. Anya? Ita, ayan ti balay ni Aryong. Ay, ijay pa abanda, nana.
Ape adamdamagan nyo ni Tata Aryong. Di ka makaawat. Imbagak met nga awan ti karbangam nga agsaludsod. Iso asumardan kan nga agsasao. Dito. Sigurado ka, anagatang taamin na nanak ko. Sige. Winsan, nanay. Kita ana imbag Ang mga nuad dapay nalipatan ta. Mabit lang, ha? Ay! Adda pa'y nalipatan tananang. Adda saan ta nagatang? Anya, ay katgatang tangarudan ka. Tadikat masayang tibannog ta nagudong. Sige, nanang. Ala, gatangan tan ti kurang tagawit tan. Ay, Aryong. Nasayaan mo nakita ka. Ha? Armida? Sika? Siyak nga rod. Adi ti aramidem di tawi. Di met adda kay di abroad. Di mo ko naan, adi ka maragsakan ang nakakita kanyak. Ay, pumanaw kan di tawi. Ay, Aryong, di na ka di kailiw. Ay, si kati agdadataan nagbalew. Iswa pumanaw kan. Ha, anya ka din ti ibagbagam. Dinggan na kumapay mo't Ay, sana ngagsidsida iti dinengdeng. Tamay parit kanyak ti bugong. Ha, Iswa pumanaw kan di tawi. Saan ka kasapulan? Sino ti sa ili ni Tata Aryong? Ay na, jak amamaw. Armida ka no tinagan na. Ay, nagsuplada abakay. Anya? Ay, tinasayaat. Kartingam ti agawid. Sarunwa mo, ninanang mo. Tamangan no anyapay ti mapasamak. Ha? Ingkahan ang hila. Amangan no maladaw ti amin. Sino kayo? sika ti rumbeng nga pagsaludsudak. Sino ka? Anya ti aramidam ditoy? Siyak ni Bebang, agnanaudak iti dayta abalay. Anya? Ha? Isumat lagayam anagturad ni Aryo nga magpapanaw kanyak. Tasikan ti kadandanan na. Anya? Ay, kwa kabsa. Adi nakawagan iti kabsat. Tapno mo, kayan ayat ko ni Aryong. Ha? Aga-agaw ka! Ha? Ni, nagbidot ka kabsat. Sabali tinagawatam iti imbagak. Nagbidot ka kabsat. Pangaasim, Tata Aryong. Kasaritam itinasaya at ni Nana Armida. Laglagi pam asinapol na ka. Kaya't asawan dayta, napatag ka kankwana. Nasakit tinaakam ko kankwana. Tata, pangaasim ha. Agsarita kayon ha. Aha. Umanugot kayon. Agsarita kayon. Tabarang makapaginnornos kayo pay. Patya ka di pa'y naladaw ti amin. Pangaasiyo, Tata Aryong. Ay, aday tamadan ti makaya-ayo nga isem mo. Mala, gapuman lakan ka Anghela. Kasaritak ni Armida. Very good, Tata. Una yan, anak ko. Napagkapyam damanong Aryong kan manang Armida. Wingarod nanang. Iso ang maragsakan hak. Dayta ama kaay-ayo a panagisem mo ti makagapo anak ko. Dayta tinamagbalew iti kapanunutan ni Manong Aryong. Ket nagkinnaawatan dakin ni Manang Armida. Ay na, naggasataklakit din. Tanaadda anak iti anak akaskan ka, Angela. Ni nanang mat. Pasablogan nakmanen. Ay saan? Saan anak ko? Agpaiso ti ibagbagakken ka. Talagaan na idumduma ka.
Nang runa no kasta nga imisem kan. Maurnos amin abanag akas la imposible a maurnos. Gapuken ka anak ko. Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok na istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories. Ay, tutaw, ilakay, isang haribong man. Pagala nga iti kwarta, kaya mo nagpaspasada. Kuding nga ron, Jay. At kay, ape, awan lang iduldolin mo ditan. Awan pakit maani maya. Mawan ata lang mo amin na mapasadaak. Pangusara maya iti kwarta ka nagpalingki ka mo iti kalman. Naumak na rodan diti kulot abukaw. Inak ko may paunat, masikuranak. Manay, di ka lang makain na. Naglaka ka, ma'am Oma. Agpakulot ka manay, inton ko nagpaunat ka. Di ka pala nga ron nagpakalbaw tapno awanan ti pakasikuram. Di anak tanga-tangay. Adda nga takwartana. Diyan mo damagam Agam no pagarjot mo mo ilag. Sana, igatang mula bagasin Ape, ayakas ta ka, tutaw. Na, Di ka kagyaman, tamok nga si kasuwan ti bagay. Si kama laing ti may dayaw no napintasak. Tay baga ti tao nga mom nga iwanan ti asawam. madulapin. Kumano bak nang ta? Samay. Awan pa'y serbing mga asawa. Diyak la kuman na kaya sa asawa. Unay kan? Nagbakbakitak la kuman na balasang, tutaw. Tayta ka manayin. Naging baba ng kamay. Awan bibiyang mo. Ay na, Lucita. Di ka man naging baba na. No numero uno ka man lang mangutang. Awan bibiyang mo kuna lang arudan. Ay. Kasta la tibiyag No da pagbayad mo di umutang ka. Awan ti kwartak nanang. Na, di mo naglako kay ti pariyakan tarong hindi na panalawas, Karlaw. Awanan Kinanggatang ko ni Tabo, no? Ay, sayang. Apay, taintad ko akwartayo nga, nanang. Awanan na. Impalengke ikaw. Ay, po nanang, gastadora kayo ngamin. Inal daw ikan na kayo ni tatang iti kwarta. Tila pang ikat-gatangan nyo. Awan mga rotisir, bidag iti kat-gatangan nyo. Agkakanginang arwatan iti kat-gatangan nyo. Nagadong dagiti kagawaan iti silidyaw. Ngam di mo't mausar amin dagiti. Malalala, uston. Di ka nagsaot. Nawang kwartam, di ka sumanaw. Sa paag tulat rumor no bigatay. Good morning, Kumari Benita. Ay, siga bagayab, kumari Lucita. Ay, sumra ka. Ay na, pasensyakan, Kumari. Nadistorbok sa amot ti panaturong mo. Ay, okay lang. Ay, pasensya ka atanay. Kaririin ko launay, kumari Lucita. Ay, saan na balay? Tanakapimpintas kalat tang aure kariring mo lang, Kumari. Siga, di nakman pasablukan. Tadyak pa'y lang nakadiramos, kumaray. Saan man, Kumari? Kano di ti pakakitaan no talaga napintas ti may sa babae. Tauray kaririing na pailaan ka napintas latta. Ay, nakumaray. Awan isem kung mag-make-up. Isungarod ako na kanapintas ka latta, Kumari. Natural a beauty ako nada. Ay, agkapi ka. Ay, mabiit lang tagidadangak iti. Ay, saanan, Kumari. Umay ko laalaan tay ko Tay utangan nga Ay, manaw tayo utanga mong kumaray. 2,000 laing, Kumari. Sige. Mabit lang tayo nakalaan iti sila, kumari Lucita. Nanang, nagkapumanan iti parlor ni nanang. Nagpaunat manan iti buhok na. Buong araw, masuro na. No, sino lati pagpapapintasan mo, Jainam? Apay no di yun ikan iti kwarta, tatang. Ha? Da kayo langan ti gumatang kadagiti kasapulan nyaw. Makichindak mo't na da kwarta. Kasta ko mga roterami. Ay na, siyak na asawa tamam, Karlaw. Iso masapol nga itad namin kanyak ti matgadan na. Angam no kasta ti plano yaw. Sige, nasaysaya at la pumanaw akong dito abalay. Tawang metlat ser-serbik ditoy. Unay kalaki din, Lucita. Saan man nakasta ti bagbagamay? Ipagamno din ako ni kaniti kwarta ta pumanawa kita mo laeng tutoy. Anya, di ka nagiremate iti matmat gadam kanya. Malam to amin na iti matgadak. Unay ka na ya.
Ay, apo nanang, imbes ko mga ornongan niyo, dagita pagar, arjo diyaw. Anya turno nga ngay, kapag isumala, may gatang iti pang kusina, ti may giga makakwarta. Ah, Unay kay kitin, may kay kumanganin, nakaluto ako. Nagngina mo day tag-iutiks and may. Ay na, kat mo dahil ti uso a cutics ita, nanalusita. Nangina, nga manuabulan, ti abutin na. Sana basta ma-erase. Aya, orag labaak, sana may kat. Ay na, uri agkurop ka di kadaratan. Di uri mano a minutong aglaba ka. Sana may kat dayta. Aya, sige mga ron. Ang awan to na, ti pakitindak na ibayad ko ti kwarta. Ay kat, uri kwan ati katangin nyo, dahil tay tinapa. Ha? Uy, nakapromo ak ita. Sayang, no itantan nyo pailaan. Sige, padasat mga ron day ta-cutex. Sige, dalo sa mga ruday, dagiti ko kao. Anya nga taya tigatanga kasi daan may. Ay, manulat na bata kwartak dito yan. Awanan tayo ko nakapakitsindak. Tinapalatan na. Lucita! Ha? Ni Hilaria? Ay, Hilaria! Si Kagaytan! Iwan! Apay, di nak mabigbigan, Lucita. Ay, ikwa! Ay, nabayag mo nga mina na dita nagkikita. Nasuro ka may sadikadan. Kan nagkutong ka matay. Noon, Mare, tanagdayet ha. Tanay, adami ng rekrik na iti bakit. Isama sa akong nagdayet ako na. Ay, kastaya! Limok magkamat, Mare. Ay, na, madlaw nga asinsado ka na. Ay, kwa! Pakadlaw ang mangay. Limok magkangarod, kan pimintas ka pa'y. Madlaw, iti pa nagkaukawas mo. Di alahas ka pa yan, Mare. Thank you, Mare. Agad, aping adda ka dito palengkay. Agpapautang ak, Mare. Basit na ti porsinto na. Linawas ti panagsinir ko. Aya! Ay, si Kangay, anyat pagbiagam itad, Mare. Agan samot negosyo mo. At dalugan min na, Mare. Kan injiniran natin anak ko. Aya? Ay, imbag man, Mare. Isa pa utangan nakman kidi. Ha? Di nakman rabakan, Mare. Sika, umutang? Ay, kwa, aktual sanak nga umut-utang. Italaan, ta-delayed, ti sweldo ti anak ko. Kan sana nagbiyahe ti asawak ita. Bayadan kanto nagsweldo di engineer nga anak ko. Mano nga iti utangan, Mare? 5,000 laang, Mare. Bayadak tumit la dagaws. Sige. Agam, saan adito iti pangyawatak iti kwarta? Umay ka, intag merienda, Mare. Anya mga sapatos na itangay, Lucita. Buldog Mike, kasla buldosar. Ay na, ignoranti ka talaga. Kasto ti uso ita kadag iti teenager. Apa, teenager ka nga raw. San ka nga no di ka sumoro ti uso, lakay. Di mo man dilawan ti sapatos ko, tanangina day tao. Ribo day ti sapatos. Ay, bagas ko man natin ginatang mau. Kan nangalaan man na niti kwartam. Kinutang ko Manain? Ay, huwag gayam. Naggapo dito'y balay ni Kumarim Abinita. Ada ka no utang mau. Dayjay mabinita mo. Nilagsingir mo ti pagalistuan na. Suron kon. Ay na, Lucita. Ulitek man nga ibagat ay pagsasao ako nada. Di ka gimbabak nang. Numero 1 ka may lamang ngutang. Ulitag mga ibaga tutoy. Kasta latibiyag. Ay. Sana dakas ti umutang. Basta ta pagbayad mo. Ada nga ron pagbayad mau. Alaman. Kadanto Anya man iti paramid yun, Hana? Kwa, may. Agpa-facial lakman. Kan ipasimpak man ng tibok ko tanay agkulot-kulot man Ay, Nana tay balance yun. 3,000 day jay, ang mga nanalipatan yun. Ay na, di ka di madanagan. Bayadak daw. Kan, di mat crush mo ayat ay anak ka. Ay, ala! Tangiwat yun, kababain. Ibaga, tarman na kanto di anak ko may. Crush na kamot day jay. Anya?
Crush na kanina pa yung mga nakikita. Nakita na ka ni Tiladawan. Impakita ka kenkwanan, impakita Tiladawan mo. Talaga? Anyang ti kunana. Napintas ka kanaw. Siksay ka napigsakan ti karismam. Talaga? Wen, may. No agasawa kayon ton itanak ko. Di mo mat siguro pabayadan ti utang ko na niya. Ta siyempre, manugang kan taon. Ano-anusan na, kumari binitaway. Agbayad ak tuno may alawas. Unay kamuteng kumaray. Kari kamut akaray. Ngam di mo mat matungtung palaki karay. Maudin akarit daytoy kumare. Ay, wait. Atay, awanan plano mamakiasawa. Dua dekada mo na nabalo ka. Narigat awan kad kadwa na maray. Isa makiasawa ka. Ay na kumaray. Bakit akong? Kan awan iti panunot kun day taas sa asawa. Kuntinto akon iti kastoy abiyag kaw. Kasanaw no ibagak nga dagkras kan kamaray. Ha? Ay. Anyamot na kita nga ibagbagamot, kumaray. Saan man? At dalimod nga kursonadakin ka, kumaray. Ubeng kan na tair abaraw. Ay na, kumaray. Di nakman rabakan iti kasta. Asino kumamot nga iti maduling pay kanyak abakan? Kano kras na kaji anak, kumaray. Ha? Wen, kumaray. Patyanak ka day. Ibagbaga na nga ron ako yugag ka no nga umay agaran. Tamabain kan ka. Ay, aktal na ka man, kumaray. Tila ibagbagamot. Ay, pudno ti ibagbagak, kumaray. Wanya, kuyugag ka di anak ko nga umay agaran. Ipalubos mo ka di nga umay na Carmen, kumaray. Ala ni dayta. Ay, tila ibagbagana. Ay, mabainak. Ay, bakbakatana kung maray. Ubing ka pa, ay, kumaray. Ay, maray. Mabalin anayunam tay utang ka? Ha? Bayadak tumulaag no umay kami kan ni Carlo. Isunto ka no timang bayad. Anya? Alan ako, maray. Bayadak ton. Promise. Ni Carlo timang bayad. Pambaran nan taon ti umay agaram. Kapsa Totoy. Ay naimbagta nakita ka. Ay kumari Hilaria. Si ka magayam na ita. Ay kumusta ka ngay? Ay naadyak makontak ti cellphone ni Mari Lucita. Iso na saya at magta nakita ka. Adda ngamin utang na kanya. Kuna na nga agbayad adagos. Ngam, jak mo't makontakan. Anya? Manuputang na aya? 5,000, pare. Nakabiyahe ka mat siguron, pare. Kan nagsweldo mat siguron tay engineer nga anak yo. Anya? Engineer nga ibagbagam mo, Mare. Kinawan lugan may. Makipaspasadak lang. Anya? Ay, Ito kasta. Maray. Pasitsya ka. Ay, magkwarta. Tauri siya lang kumatimang bayadan iti utang ti asawa. Ang bayam tay bagak to tawagan na ka. Ay, uwan man pare. Agyaman na. Katangan nakman iti shampoo jay store tutoy. Sikat ti mapanin Siyak pala ti baon ng may. Kit nabambano ka nagpasada Amo maglamlamangak parwaran nak. Dahita ka nga minta utang ka nga utang. Unang milan asino ka hindi akabaknagan no rumwar ka diti balay. Mimita ngay. Mabayin ka na rumwar tas ingirinda ka na giti nakautangam. Alaki din. Ingkag umatangay tapno makadigo sa kam. Kanod daw may. Di mo ibagbagang adaak. Ibaga manapanak nagbakasyon. Pagbalinin nakpay kang ulbudain, kapo iti panagot utang mau. Ay na, agan anos ka kadilakay. Kastala ti biyag Agbinadang itirigat kan ginawa dagiti agasawa. Uwan ang sugsugan na mga ulbudain. Ba nag-adyakat nga ramidain. Unay kalaki din ay atutoy. Ikakagpaon na tibuk mau. Tagkulot-kulot man tabuk man pati takiday mau. Kaya nagpapisyal kan. Tado mati blackheads mau. Akulayam tabuk mau tanay. Rum-rumwad na kita uban mau. Awang nga ron kwarta. Utang manan Ni tutoy may. Mayat to pa iti umutang. Kaya kayat mun to pa iti umututang.
Utangam kat amin nga am mumun Inkan! May kadimanan ni Lucita, dito yung parlor mo, may mahal. Ay na, saan nga rod? Ur-urayan, tanaga do ti utang na. Hindi mo itong umayan. Ay na, uray siya nga raw. Lam maurayan ang mapan iti balay. Ay, nakulbod na diya, bakit? Iso nga idarom ko? Ha? Inyalis naman talapuspos kon. Nagadado ti utang na kanya. Sana ibaga akrasnak di anak na. Di anak na ti pampambar na tapno makautang. Ay na, agpadata may. Kastamot lat ibagbaga na kanya. Kurso na ganak ka no di anak na. Nga uray bakit ako. Iso anak kapag desisyon na kon, idarom ko na diya, bakit? Tadi namit sungsong batan dagiti text ken awag ko. Ay uray siya, may. Idarom ko ma. Mangpili ka ni asawa ang kadakwa da anak ko. Ni Benita, nabayagan abalo day jay. Ni Matilaria, baa kabalasang. Kan ni Maymay, awang pay nubyo na. Big time amin da kita tattao. Mangpili kan iti armam kadakwa da. Ay, apo. Anya ka dun dito nga aramidin yung nanang. Pati bakla, kaya't yung armag. Ay na, sana bali ata dumati kwarta na. Madatong ako nada. Oo na yun, nanang. Ay na anak ko aya. Dakkel ti utang ko kadagita at tao. Iso amang pili kan ida asawaam kadakwada. Awan ti kayat ko kadakwada, nanang. Ang imbaga ko na crush mo ida. Ah, Nangruna kada Benita kan Maymay. Namnamain dati panagaram mo kadakwada. oo na yun. Ay, gusto na itan, Lucita. Ay, Anya klase mo ti pa nagpampanunod, tadakang ka. Apay akas ti bagbagam dita anak mau. ay, hoy si Katutoy. Imbis nga gunget ka, tulungan nakit di nga agrimedyo iti pangalaki ti pagbayad ko kadagijat at taaw. Agsagana ka ki Taindarom da ka dagiti nakautangam. Anya, ay isan, diyak kaya ti may balawd. Awan pagbayad ko lakay. Oh, magkwarta. Nakarkaraw nga awan ti kwartak, nanang. Ay, Isola dingitag. Pag nakman nyo daytan. ay, Dingitin may, namawang kwarta may. Ikarom ay ti pagbaludan dagiti nautang mau. ay na, Carlo, Tutoy, diyak kaya ti mabalod ko na lang aroday. Carlo, sika ti makatulong kanyak anak ko. Magpili ka na, ijarmam ka nagiti nakautangak. Pangasay. Ay, awan ti kayat ko kadakwada, nanang. Ay, apay gay. Ay, Tutoy, tulungan na ka di. Diyak kaya ti mabalod ko na lang aroday. Mamiris mo masiguro itan, ti kanayon ko ngay bagakan ka iday. Adi ka aging babak na. Numero 1 ka mo ila magngutang. Aging babak ng kanto. Ay, Tutoy, Carlo, tulungan dak ka di. Anya kay matan. Tulungan dak agdiskitar. Tapno sana ka may balawd. Pangasiyo kumaa. Pasensya kayong nanang. Kastala ti biyag. Ikaaro yung tinagpasulan niya. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na iti nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tay sumarunungan kami patangatang agyaman na pagayam.